Mobile charge rwna thangwi jora wngya sinino chwng pherang nangwi thwikha khoroksa bukhuk, umor 30. O patimung patikha Chasal Omorpur Kurma village amchaio. Patimungno twi saimankha baithangni nogono mobile charge rina thangwi charger phatiwi chwng pherang nangwi langma chomani koktwma. Thwijanai bukhukni mung Sojonoti Riyang. Thwijanai bwrwini bupha sakha, chwng pherang nangmani jagaono logi logino thwi thangkha hwnwi. Patimani logi logino Omorpur bwkhasteni sak hamnogo tlangkha nukhungni bororok. O patimungni koktwma manwi bwkhaste sak hamnokni phai sokphaikha Omorpur Birganj thanani police tai Hangkur BJP ni tangphanggra Prashanto Poddar. Bwrwi thwimani uklogo mungsaswk koktwma huijak da tong hwnwi naiwi naikha Omorpur Birganj thanani police rok. O patimungno twiwi amchaini lukurok kha khamjak tai sak hamnogo postmortem khaimani ulo mang kwthwi yapharwi rohorjakha nukhungni bororokni yago. TVS যায়। এটা হচ্ছে মোবিল এখানে কি, তার নি সৎ আছে নাকি তা কোন যায় না আর কি। আমরা তো, তারা তো কুরমা, আমরা তো ঘুরে থাকে, ওনারাই বাড়ি। মানে বিদ্যুৎস্পৃষ্ট হয়ে মারা গেছে, কারেন্টের শর্ট খেয়ে মারা গেছে? হ্যাঁ। বাড়িতেই মারা গেছে? বাড়িতে। এখন হাসপাতাল আনছে, ডাক্তার কি কইছে? রাস্তার মধ্যে তো কোনো কিছু হয়েছে না, রাস্তার মধ্যে আমার ধরছে আর কি, ও কিছু তো ঠান্ডা ঠান্ডা হয়েছে না, এই লেগে হাসপাতালের মধ্যে নিয়ে যায়, এরকম। ডাক্তার কি কইছে? ডাক্তার লোকে তো আমার দেখা হয়েছে না, আমরা তো অক্ষণ হয়ে পড়ছি। মারা গেছে কইছে? হ্যাঁ, মারা গেছে কইছে। তার নাম কি? সজন্তী। বয়স কত? বয়স 25, 30 এরকম হবে। আমারও তো তার ঠিকানা নাই, তো আমার তো ঘটনাটা কখন হয়েছে? ঘটনা কোন 10টা নি হয়েছে, 9টা নি হয়েছে, তো আমার কোয়া যায় না, তো আমার ওই জিজ্ঞাসা আপনার কি হয় মারা গেছে যে? মারা গেছে তো মাইয়া। মানে বাড়িতে মারা গেছে? হ্যাঁ, আমার তো বাড়ির মধ্যে আছে, খবর পাইছে, গেছে, একটা গেছে আর কি, গাড়ি টাড়ি নাই, আমার সাইকেলও নাই, এটা রাস্তার মধ্যে লাগ পাইছে আর কি। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স, এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন, প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk baiya kho, norok aro jagao manwi manai, rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk ya kho, mega lucky draw bo tongnai aboni logi o, hwnkhe norok kwcham rangchak swlai kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai. Tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Ani bo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe to thang tongo Swarnakamal Jewellers o. Norok bo jotono phaibai di Dhanteras Dhan Samriddhi. নমস্কার।